You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. Sobrang ganda nandito mga idol. I'll be your best friend. Manikamot lang ta mga idol ha. I'll be your Malapit guide. ko pamanta 25 subscribe naman ta. So hinahinga Whenever you mga unta need mga idol. me, Service ko mga idol. So I'll be by ang your tanong side. mga idol. Naaraj ko sa I love you more and more and more each day. Sa dukhan wala ang kalag. Di ba mga I love you more and more than I can say. Yan! Ganda mga idol. Sobrang ganda mga idol. Yan po mga idol. Yan po. Yan po ang sabi nila batang Quiapo daw doon. Doon. Quiapo daw sabi nila. Doon po sila nangingisda. Doon yan. Yan ay kasama yun. Yan po. Makikita ba ninyo ba? Yan po. Nanagad sila marami doon. Isda mga idol doon po. Yan. Noong February po, sasama kami sa aming husband. Lalakad kami doon. Ngayon hindi na. Ewan ko mga idol. Murag